Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinaga na Desiree, asanan nga inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Pimanawak iti lugar mi, tapno makailiwliwagak, gapo iti panangluko kanyak, ti kaayan ayat ko. Ngem nakarkaro gayam ti mapasarak, iti ipapanaw ko iti lugar mi. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Desiree, diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay na, nagpuskol mo tantiro pa day di alalaki. Awan na talaga ti babay na. Agasam manday tangay naramid na. Pinaggidan na kayo adwa. Kat tinasakit. Sana si kati pinili na. Kati mo na kapay gayam iti biyag na. Nagsakit, Nelson. Ngam, anya nga rod. Awan mo't maaramidak. Narigat mo't nga ipilit ko ti bagiig. Bay amon. Awan serbitikas di a klase ti lalaki. Bakit di saan kayo pa nagkasar? Kat naamuam tikas di nga aramid na. Kasanulaingen no nagkasar kayon. Dayta nga ro ti pagyamyamanak mo't Nelson. Kat, anya ti planom iti biyag mo ita? Kayat ko ti umadayo. Mapanak ag trabaho iti Manila. Iti kasta, makailiw-liwagak. Ay, wan! At agbirbirok iti katulong na, nga am-amo ti gayam ko. Ilocano kanumot lang dayjay. Adda business dayjay Manila. Ay, itad ko kan kati address da, nga intad na kanyak. Alaman nga rod. Nalaklaka amalipatak ni John, no adda akton iti Manila. Nasaysaya at day tang aramidem. Tapno malipatam, ti inaramid kan kati boyfriend mo. Sigurado ka ka din iti dayta a desisyon mo, anak ko? Wana nang. Agan-anat ka nga ron ijay Hangam no maditi trato kan kadagiti amaw, nasaysayaan nga agawid kalaangan. Wan tatang, saan da ka pa kadanagan? Amo kung tiar aramidak. Umawag ka lang, anak, no adda problema. Wana nang. Agan-anat ka nga ron iti biyahe, manak ka Ni Apo Diyos ti kumuyog kan ka. Agyaman ako unay, tatang. Sapay ko ma. Taaddamayat agasat nga agururay kanyak iti papanak. Sapay ko ma tamalipatak ni John. Malagip ko manen day di aldaw apan nakakita kadakwada iti day di Rochelle. Pinagpilik. Kat saan asyak ti pinili na. Nagsakit gayam ti saan ang mapili. Apay anaaramid kanyak ni John ti kastoy. Inayat ko iti kastaunay. Ngam saan ang nagbalin na napuddo kanyak. Sika ka din ni Desiree? Wan, madam. Manang ko namlatan kanya. Kay kayat ko ti kasta nga awag mo kanya. Sige, manang. No kasta ti kunayo. Isumat ni manong mo nga Albert. Ti asawa. Manong latan ti awag mo kan na. Hello, manong. Hello, Desiree. Naimbagngal daw mo. Naggwapo matan ti asawa ni Manang Susan. Hello mat, manong. Sana narigat ti trabahom dito'y balay. Tawan mat ubing nga iwanam. Dadakkelan dagiti anak mi. Aglaba, agdalos, agluto. Dagita laang tikang runaan at trabahom. Wan, manang. Saan kayo amadanagan? Tanasanay akon iti trabaho. May sabulan ko gaya man dito'y balay ti amok. Maya ti trato da kanyak. Nasingpot da. Ngam adamadlaw ko iti amok alalaki. Kanayon matan ang masapa nga agriing. Pasalsal iti kusina. No saan ang makis istorya. Agpatimpla iti kapi. Wano saan. Kompormi iti ipaluto na. Sana tutultulungan nga agluto. Panagritnak.
Kaslapay kidin igagagara na nga idagdagkat ti bagi na kanyak. Ay, anyan day ti ama pampanunot ko. Ang mga nuatap ko laang. Maturog ak man langan. Tapno saan akom kompormi ti mapan iti panunot ko. Anda ag doorbell. Mapan ko ilo ka ti ruangan. Sakto ituloy ti at plancha. Ni, da kayo madgayam manong. Adar aramidem? Agplan-plancha ak manong. Oh, awatam da ito eh. Pasalubong ko kan ka. Anya ngay day ta manong. Chocolate. Ha? Ala, awatam mon. Tamapan mon ituloy ti aramidem. Agyaman ak manong. Hello, Nelson. Hello. Kumustahan ka kumano kasanon ti kasasaad mo dita? Nasayaat mo ti kasasaad ko dito eh. Nasingpat dagiti amo. Nasayaat mat nga runo kasta. Ket, kumusta mo tantirik nam? Nalipatam ka din ni John? Wen, saan ko matin na malaglagip? Gapumat la siguro iti kinabisik Nasayaat nga runo kasta. Siguro, saan ka mat nga tan masaktan? No ibagak anatulag ang ti kasarda John kan Rochelle. Amok mat, aday ta ti pagtungpalan da. Isu nga ayos lang kanyak, Nelson. Ay, kunak ano masaktan ka manen? Ay, nalpasan ti panang pasakit da kanyak. Ket ita, makunak anak ka move on akon. O, adto yun ti sweldom, Desiree. Agyaman ak manang. Agyaman akmat iti kinagagat mo. Awan ti reklamo kan kadag iti anak ko. Kastamatan iti asawa. Ada ka di reklamo dagiti anak yo kadag iti nagbalin ang katulong yo, manang? Wen, sadot da ka no. Ay, kastagayam. Wen, iso asika. Kayat ko nga agbayag ka kumaditoy. Gaputa awan reklamo da kan ka. Wan manang. Oh, awatam da ito eh. Ha? Ni, manong, intada ni manang ti sweldo. Sa bali da ito eh. Naggapumat kanyak da ito eh. Bonus mo, tanagagit ka. Ay, kasta ka di manong. Agyaman ak unay. Awan na nyaman na. Basta saan mo latan nga ibagbaga kinimanang mo, ha? Sige, no kasta ti ko nam, manong. Apay akastoy mo tan tirik na ni Manong Albert. Agayata ka din kan kuana. Kasla ka na yun mo tan nga urayag ti panagawid na. Kan awan mat panagawid na, nga awan itid na kanyak apasalubong. Asino nga taday ta katrabiin? Agnerbyusak matan. Ngam, inak ilo ka tiri daw. Pastragan na ko, ma. Sige, manang. Saan ko na magawid ang tiriknakan ka? Agayatakan ka, Desiree. Manong, anya ti araramidam, ang mga numakariing ni manang. Saan na ko manapagkadkadan? Pangasim, agayatak unay kan ka. Good morning, Desiree. Manong, mabutbutoy nga kun iti kastoy nga aramidan ta. Kasanulaang nga namamuan ti asawam. Relax ka kadilaeng. Basta saan kang agpatpadlaw. Sige. Anya nga oras asumangpat ka. Apay, kailiw nak, no sanak nga gawid adagos? Saan madakasta, ngam? Di ka matanagan. Masapak nga gawid. Sige. Kumusta kayo matandita, nanang? Ayos kami laang mat, anak ko. Pagyamanan mi ka ni tatang mo, dagiti ipaw-pawit mo. Awan anyaman na, nanang. Basta saan nyo abaybay antibagiyo. Ay uray si kamot, anak ko. Agan-anad ka akanayon dita.
Ay, awan ka diti plano nga agbakasyon diti lugar tayo. Sige, nanang. Bayan nyo. Agpakada akto kadagiti amok nga agawid ak. Kasano da ito yun, Albert? Masikugak. Anya? Anya ti aramidak. Kastoy. Sakbay amadlaw ti tiyan mo. Agpakadakan nga agawid. Siyak ti makaamukan ka. Saan ko abay-bay ang ti agbaling nga anak ta? Pauitan ka iti binulan. Anya langan ti ibaga kanyak dagiti dadakkel ko. Anya da ito yun an aramidak. Nagaramidak iti dakkel a problema. Pakawanan na ko, ma. Di ka mandanagan. Saan ka abay-bayan? Ay na, imbag man ta nakabakasyon ka, anak. Ay na, kailiundakan ka ni nanang mau. Sa anak lang ang nagbakasyon, tatang. No di kat, nagawid akon, kat sa anak kon nga agsubli. Ay kat may mayat manan ano kasta. Tapno adda ka akan kadwame ka ni nanang mau. Ni nanang? Ay napanaglabay di karayan. Adda ngamin kayat ko nga ibaga kada kayo. Sapay ko mata sandak akagura. Ne. Anya ngay dayta anak ko. Urayan tayo asumangpat ni nanang, tatang. Kayat ko addoa kayo apang ibagaak. Itataadan ni nanang mau. Anya ti kunam nga ibagam, anak. Sapay ko mata sandak akagura. Nanang, tatang. Nay, anya nga minday ta anak ko. Adda ka di inaramid mo. Adda, nanang. Dakkel abasol tinaaramidak. Nay, anya nga dayta abasol an naaramidam. Masikog, tatang. Anya, kahit ayan ti amati si kugmaw. Adda asawa na, nanang. Anya, ay unay kamutan anak ko. Nagado abaro dita. Tipay adda asawa na tinagpasikugam. Pakawanin da ko, ma. Aklunak ang nagbitutak. Sa anak ang nakapagpanunot. Kahit, kasano kayo nga ron nga itan iti anak mau? Nagkari asuportaran na ti anak ko, tatang. Ala, bayam asuportaran na ti agbalin nga anak yo. Hanggang put demon ti relasyon mo ken kuana, anak ko. Juan, nanang. Katagyaman at tamawatan dahag. Nagkamali ka, anak ko. Ngam ilintag mo day ta akamali mo. Ay, lipat mo day di alalaki. Juan, tatang. Apay nga imawag ka, Albert. Nagyaman at tanawagan ka, Desiree. Mailiwak unahin kan ka. Kumusta ka, titan? Saan da ka kadi pinagungtan dagiti dadakkel mo? Lipaten na kon. Daytang matlaang ti balakad kanyak dananang kan tatang. Gaputa addaan kan iti asawa. Kan saan amabalin nga agtultuloy ti relasyon ta. Imbaglakid din ta saan dak a pinagungtan. Kunak no laksiden dak nga anak. Maawatan ka, Desiree. Katagyaman akta na sayati ka sa saad mo iti sidong ti pamilyam. Di ka madanagan. Tungpalag ti ingkarig, apawitan ka iti binulan. Nasayaat nga rodno kasta, Albert. Nagasat ka pa'y laang. Taad na pangalalam iti us-usarem nga agpat-pa-check up. Uwan nga rod, nanang. Dakkel mo ti ipawpawit ni Albert iti binulan. Iso anak kaorno nga kun iti usarat nga aganak. Ay, talaga adakkelan ti tiyan mo. Uwan nga rod, nanang. Kasladyak pa'y din kaya ti rumwar. Tasyak mo ti pagchichismisan dagiti kakaaroba. Baybay amlat ta idan, anak ko. Maumadan tumatlaeng. Saan mo't nga isuda timang pakpakan ken ka? Ay na, nagtaer timpas ngay mau anak ko. Karuprupa ni Albert, tatang. Kat, anya nga ti planom ita ta nakapagpasngay kan. Aywanak ti anak ko.
Kayat ko asyak amis mo ti mangaywan kan kuana. Kasanaw na. No kayat ti ama ti anak mo akitaan ti putot na. Mabalin na mo't akitaan lata, tatang. No adda planom amang ipakita iti anak mo. Nasken asumurutak, tapno sigurado asaan mo asublihan. Uwan nanang, awan problema iti dayta. Nakapagpas ngaya kun Albert, lalaki ti anak ta. Mabalin ko ka ti akitaan ti anak ta. Mabalin mat. Ngam saan ang mabalin nga umay ka diti balay. Isabat kun tulaangan nga ipakita kan ka. Inton mabalinan nga ibiyahe ni baby. Agyaman nak, no kaya't mo nga ipakita kanyak ti anak ta. Adamot karbangam ang makakita. Gaputa si ti amana. Kan saan kamot ang nagliway iti pagribangam kada kami nga agina. Kamo dyanan na. Nakita ka matlaangan kan ti anak ta. Saan kami ang mabalin nga agbayag, Albert? Nasken ngamin ang makaawit kami matlaang. Kaano ka di manen ang mabalin ko ang makita ti anak ko? Ibagam laang no kaano nga isabat ko. Agyaman ak unay. No kaya't mong tumanan nga ipakita kanyak ti anak ta. Ti problema, Albert. No dumakkel to ni baby. Kasano nga ipalawag kan kuana nga da sa bali a pamilyam. Di ka madanagan. Tulungan kan to nga agpalawag iti anak ta. Ipakaawat tanto ken kuana ti amin. Inton na anayan ti tawan na. Tapno maawatan nanto ti amin. Agingga ita, saan lata nagliway ni Albert amang ipawpaw iti kwarta para iti anak na. Ngem pinuted kumeten anaming pinsan ti relasyon mi. Tuy pagayam mo, Desiree. Agyaman pagayam Desiree iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, nasaya at met tapinuted mo ti relasyon nyo kini Albert. Agsipod ta saan ang maiparbeng ti ayan ayat yo. Ala, ag-focus ka iti anak mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Desiree, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.